parceros, el día de hoy les voy a mostrar la bajada para llegar a Media Canoa. Es una bajada, es una carretera muy peligrosa debido a que muchas personas han fallecido. Bueno, aquí le vamos a volver el cambio completo, 1400 revoluciones, esta sencilla. Ahí sí vio que sí observaron que el cambio él no quiso entrar, entonces lo tenemos sostenido y un poquitico acelerado la mula, ¿no? Un poquitico acelerado la mula para que le entre el cambio facilito, o sea, el motor, la caja se chupa el cambio. Aquí no puede bajar en sexta hasta donde dice descenso peligroso, creo que dice el letrero, ¿no? Pero pues sin embargo aquí vamos tranquilitos, bajando aseguraditos, vean, 1800 revoluciones, vamos rápido, sí, pero el terreno pues no lo permite, ¿no? Quintica sencilla. Y ahora sí, esto es lo que ustedes, yo sé que esto es lo que ustedes quieren observar y escuchar, que es el sonido para los oídos, música para nosotros, los transportadores. Y aquí ya las voy a mostrar en este video. La mula baja relajadita, tranquila, ¿no? Además, ahí se bajó a 1500 revoluciones. Pero aquí mismo ya empieza a bajar. Porque el terreno, pues, la superficie ya es bajada. Aquí pasando las señales se pone un poquito más durito, pero sin embargo la tractomula se sostiene en ese cambio. Esas mulas pues nos pasan porque ellas son las famosas patinetas, como las que maneja el Beiro León, que son de 4 ejes, vean. Me disculpan que está un poco puerco y no se ve muy bien los detalles de las curvas. Pero vea cómo vamos a bajar. Así es como se debe bajar, ¿no? Realicé 3 videos, vea acá era donde yo les decía, vea, alto riesgo de accidentalidad. Entonces cogemos y quintica, frenito. Nada, aseguramos, ¿no? Cuartica con bajo en 300 revoluciones. Ya sabemos en qué cambio tenemos que bajar, entonces pues no nos ponemos a devolverle los cambios a la mula en orden. Este sí es el sonido que les quería poner. Vamos a meter el bajo para mostrarle, entonces la metemos a sencilla y vieron el truco, ¿no? Para que el carro no cabecee. Un poquito close
para que le entre la cuarta sencilla y un poquito de freno para que el carro no cabecee. Si yo no freno ahí, pues el carro me va a cabecear y me voy a sacudir feo. Pero pues como uno es calidoso, lo hace tranquilito para que no cabecee. Este tramo lo bajo en cuarta sencilla, pero pues como iba grabando, decidí meterle cuarta con bajo. Ya al ver que la mula pues estaba parando, decidí y opté por meterle el sencillo. Recordemos que otras personas pues llaman a el bajo, a lo que yo le digo cuarta con bajo, otras personas le dicen cuarta doble, ¿sí? Y a la cuarta sencilla pues cuarta sencilla. Mi papá viene durmiendo debido a que pues ayer yo descargué carbón, yo le di a mi papá la mula como a las 10:30 de la noche y él se fue a cargar maíz a Muelle 15 en Buenaventura. Y aquí vamos para la ciudad de Ibagué, como les había dicho en el anterior video. O sea, los 3 videos que los compartí en el mismo los estoy compartiendo en el mismo tramo, pero pues opté por dividirlos para que ustedes los observen todos y no sea algo monótono, y así ustedes pues lo puedan disfrutar, ¿no? Que en cada video nos basamos en decir cosas diferentes y en mostrar cosas que a ustedes les sirvan, ¿sí? Vean esta imagen. ¿Cómo la vieron? Ahí vean, 1900, un frenito suave ya. 2 segunditos de frenito y ya ella baja a 1600, suave. No nos paramos duro. Otra cosa que le iba a explicar son las libras del aire, vean. Dicen que la frenada debe de ser a 30 libras de presión, ¿no? Pero pues yo la hago cuando voy bajando rápido a 30 y a 30. No alcanzo ni los 30, como a 25, porque freno suave para no gastar tanto freno y para que no se me caliente. Aquí pues ya llegamos al plancito y le soltamos los cambios. Ahí le metimos los cambios completos. Iba en cuarta sencilla, le metimos quinta sencilla y sexta sencilla. Vamos a apagarle la luz. Activamos el freno de motor así. Ella ahí en el clutch tiene como una palita, y esa palita uno la mueve y es la encargada de activar el freno de motor, debido a que pues si uno frena ella bueno, esto lo hago por precaución, ¿no? Porque mi amigo, el del contenedor del tráiler rojo, me metió, y pues el de la mola amarilla iba con el impulso. Entonces pues como somos personas, somos hombres, y todos, ojalá todas las personas pensaran así, ¿no? Que si uno ve que alguien se va a embalar, pues uno le afloja para que esa persona pase sin problema, ¿no? Aquí
podemos bajar en este cambio hasta allí, hasta creo que hay una virgen, no recuerdo, pero en este cambio podemos bajar. Un amigo. En Quinta podemos bajar hasta media canoa, sí. Pero toca pisar mucho el freno, entonces llevamos en Quintica sencilla. Uy, es que hoy va a andar en Quinta sencilla, vea. Vamos a ver hasta dónde puedo bajar en ese cambio. Aquí por lo regular todavía es plano, ¿no? Entonces pues no es necesario. Uy, este man va muy rápido. No es necesario devolverle. Y pues uno ya más o menos sabe en qué cambio puede bajar y hasta dónde. Vea, aquí digamos ya el terreno es más complicado, entonces le devolvemos, iba en Quinta sencilla, le metimos Quinta con bajo, ¿no? Y vamos a ver en Quinta con bajo hasta dónde nos deja bajar. Si yo le prendiera el fan club al carro en este momento, yo puedo bajar en ese cambio. Pero pues no es recomendado bajar uno en ese cambio. No es recomendado, perdón, bajar con el fan club prendido. Lógicamente el carro pues baja más seguro, pero se le baja mucho la temperatura. ¿Ya otra vez? Ya. ¿Sí lo vieron? No, ahí le activamos el freno de motor porque eso está molestando. O sea, toca cambiarle el switch para que si uno lo lleva activado de aquí, que es el brake, acá. Perdón, me equivoqué. Este botón, es el encargado de que diga así, le activo el motor, le activo el freno de motor, o a que diga no, se lo quito. Sí sintieron, ¿no? Sí sintieron que bueno, pero pues yo por lo regular eso siempre lo dejo quieto. Y este es según para que el funcionamiento del freno de motor como lo quiere. Si ven que él cambia, entonces bajamos con el más seguro, que son con el de las válvulas. No les voy a explicar muy bien cómo es el funcionamiento de ese switch, porque no, o sea, yo he escuchado, no me consta porque no he estudiado el tema del freno de motor, pero dicen que ahí va activado a las válvulas, ¿sí? Que ese es el 3, ¿no? El 2. Que es dicen que no cierra todas las válvulas y entonces por eso baja así. Y este es que va a la salida de los exhaustos, pero no me consta. Si pueden investigar, investiguen y me dejan su comentario, no me consta. Yo también voy a estudiar y en un próximo video les compartiré cómo funciona el freno de motor. Vean esta Freightliner. Bonita, ¿no? Y recuerden, amigos, bajar asegurado, vean. Cuartica sencilla.
con los pies cruzados y a 1800 revoluciones. Observamos las señales que dicen alto riesgo de accidentar. Y como ahorita les decía, muchas personas han fallecido en esta carretera. Y en especial les digo, ahorita cuando pasemos en qué momento, en qué lado se han accidentado más personas, van a quedar ustedes sorprendidos, porque ya es llegando al plan. Yo no sé si de pronto van pegados al freno y ya cuando van a llegar al plan el carro no les responde, o el carro tiene alguna falla, pero precisamente en ese lugar ya es coronando, ¿no? Yo porque no voy aquí por la derecha, porque pueden caer rocas, entonces pues cojo como la mitad, ¿no? Y también porque pues esas rocas dañan las llantas, entonces pues uno trata de no cogerlas. Si alguien viera por ahí, vea por el espejo, pues le tocaría a uno echar a la izquierda y pasar por encima de la roca o frenar. Yo freno, espero que pase el otro y ahí sí me mando. Pero pues hay personas que eso siguen y a uno no les importa acabar o desacabar. Pero bueno, en este momento iríamos escuchando No lastimes de ¿qué? No lastimes más, Rocío, perdón, de Juan Gabriel. Me equivoqué. Bueno, de la Virgen, de esta Virgen hacia abajo ya la carretera se pone un poquito más complicada, ¿no? Ahorita yo les hablaba de una Virgen. Pero pues ahí vamos bajando al pasito de ella sin tocar el freno y con la posibilidad de grabar algo bueno, porque vea, simplemente vamos con la cabrilla en la mano y con la otra grabando, ¿no? Ya estamos aquí terminando de bajar y yo les quería mostrar esto, cómo se debe bajar, y de ese punto fue en el que surgieron los 3 videos, de mostrarles cómo se debe bajar. Y así, vea, así es como se debe bajar, con los pies encima del piso, ya que ya va cogiendo impulso, entonces frenito suave a 30 libras. Ahorita acomodo ese reloj porque está desacomodado. Bueno, y con esto voy a terminar el video para no hacernos tan extensos, ¿no? Porque ya terminamos de bajar. Este pedazo, en este tramo es donde más personas se han accidentado, ¿sí? Porque pues la inclinación es bastante ardua y pues se ocasionan accidentes. Entonces toca bajar asegurados hasta el plan, ¿sí? Porque hay personas que ya no, ya llegué y sueltan la mola y allá abajo les da el bote, y eso que es recta, ¿no? Entonces recuerden, amiguitos, bajar asegurados, bajar tranquilos. Ya estamos llegando a Media Canoa, y aquí pues ya que vemos el plancito, sí, le mandamos el cambio completo. Activamos el frenito de motor. Y cogemos impulso, ¿no? Séptima, y allí ya donde está la estación de servicio Prima, pues le empezamos a devolver cambios
porque de pronto nos sale algún carro de la bomba, perdón, de la estación de servicio. Entonces pues toca tener precaución, señores, precaución. Espero que hayan disfrutado el video, que hayan aprendido un poco, que estas palabras que les doy, estos 20 minutos, le hayan servido a las personas para mejorar su emprendimiento en esta vida, de ser un camionero. Dios los bendiga, un fuerte abrazo. No olviden el lema, ¿no? Si lo puedes soñar, lo puedes lograr. Chao, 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 chao.